xwb. Uas kuv zoo siab kuv tau tuaj pom nej txhua txhua tus hauv YouTube na yom. Tuaj ntawm no kuv xav tuaj hais rau nej thiab thov ywj thov nej txhua txhua tus uas yog nej twb pom kuv tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Sua Xyooj na yom, ces kuv thov nej txhua txhua tus, yog leej twg, yog nej leej twg nyiam kuv thiab no, ces thov nej cov phooj ywg, cov niam laus niam hluas, cov viv ncaus, cov tij laug, nej txhua txhua tus yog nej leej twg nyiam kuv no, thov nej ho los pab txhawb nqa thiab pab dag kiv rau kuv thiab yom cov ntau. Es thiab kuv hais rau nej hais tias kuv tsis yog nyob, kuv nyob Nyab Laj teb xwb na. Es kuv xav thov kev pab los ntawm cov phooj ywg uas nyob hauv YouTube no, es thov nej pom kuv thiab no ces thov nej txhua txhua tus los txhawb nqa kuv thiab yom, es kuv ua nej tsaug ntau ntau cov phooj ywg. Es kuv tau los no es kuv xav los thov kom nej pab txhawb nqa kom kuv tshooj YouTube no muaj coob tus ntxiv mus lawm no saud thiab muaj coob tus saib thiab yom. Es kuv ua nej tsaug es kuv kuj tsis txawj hu nkauj thiab tsis txawj ua dab tsi tiam sis mas xav thov cov phooj ywg nej ho pab txhawb nqa kuv thiab nawb, es kuv ua tsaug ntau ntau. Cov phooj ywg, yog nej leej twg pom kuv no ces kuv thov nej pab txhawb nqa kuv thiab nawb. Es seb yav tom ntej no mus, yog nej pab txhawb nqa kuv lawm coob tus lawm ces kuv yuav mus hu nkauj rau nej saib, txawm kuv tsis txawj ua nav los kuv yuav los hu qhov txoj nkauj tso rau hauv YouTube nej tau saib nawb. Es kuv thov cov phooj ywg nej,